Hello guys, good morning. Kapitan ninyo guys. Kapita kay dugay-dugay dyan tinapunta lakaw na ta. Trabaho na punta ni guys. Wala importante guys no. Balag adlaw-adlaw ta magkayod ba? Adlaw-adlaw ta adlaw-adlaw ta mong maning kamot. Sa unsa ka lisod sa trabaho basta dili ta magbuhat og mga daotan ginangatan. Mga illegal nga pamamaraan para makapagpade ay dili tana guys no. Dili kay tana guys. Kailangan bahalag pobre ta basta ang trabaho nato o ang warta nato kanang limpyo nga pamaagi. Ano mo na ginaingon nga blessing kasi mo. Okay guys, thank you for watching guys.